Wan sugai nai di kisah kotuma besane bumung. Sikon sakamini bumung haping kami saka tei thaisa hapung sakani kisa mil jagao sarik ingkheno chererok chaklaglai thunglayo. Kami tola tei tuisa kolok ma kosogoi tongo. Tabugo kami o khungsa karei khungba khungdok engkha. Hodrai khoroksa kwreija borok bwsajak hengra taklai BA pass khlaika. Bo MA khlaina musungjak mani rang puisa bialni bagui poriman liya. Asuk jora poriri mani kwbangma kheto lunga phalna nangkha. Tabuk borokni joto kheto kani sano tongsio hengra tabuk sikli sokka. Bahai ke kainani buma buhasong wanajago. Buma buhasongno wanajagma nugui hengra sao. Ano kainani tamsak wanajaglai ang kaijak puro mungsa phano manui tlangya tawanadi tam wanaya tongnai kuno tlangya phana nang khat alna to tlangna nangnai blei hinai bufa bwsajakno sao. Babu manui de kotor hamjakma sala hinai bwsajak bufano sungo. Nang wansuk tei buiwa de wansukno ba makulo hinai bufa bwsajakno sungphiro. Jotono wansukna rwngo. Wansukna bagui pora lekha kwrwng nangya babu ne bwsajak jawabrio. Bwsajakni okorok khwnawi bufa khatatwngma tongjago. Kwbangma chwlano hengrano kaijakna bagui bwrui naifai paikha phiya rang santani rohormayani bagui hengrani kailabari wngui manya. Khumulung kamini Bahadurni bwsala kwchakrai sorkari sebuk khlaio. Kaijakna hinai kwbangma bwrui naikha khafurma bwrui manjakya. Ano khoroksa bwrui nai rinabai hinai kwchakrai bini porifurni bayap haping kamini phuraino sao. Bomo hai bwrui nangbai hinai phurai kwchakrai no singkhe kwchakrai pora lekha khlaijak bwrui mankhena sugo hinai sao. Chini parao khoroksa porijak bwrui tongo BA pass khlaijak manwirokle manglak phiya kaijakna da hinai sungo phurai kwchakrai no. O hingke chama kok sibele kaijakna ta malai ridi hinai kwchakrai phurai no sao. Phurai parao thangui hengrani bufano sawika kaka norok hengra no kaina hingke khoroksa chwla tongo belai borok kaham ani bayapno chwla chakri khlaima rok sawi khwnarika phurai hengrani bufano. Chakri rok khlai tongkhe manui rok rohorna nangna bla hinai saikhe kuno manui sanya hinai khwnawi hodrai gosika phuraini kongno. Phurai salni olono aguliwo kwchakrai bai hengrano malai rikha. Hengrano nugui kwchakrai belai no khapurjakha. Aboni ulo gwnui no khoroksa tei khoroksano khapurjaklaikha. Haping kamio mobile phone network manthaya. Network manma jaga thangui kok sana nango. Sarik ingkheno hengra hapung sakani kisa mil jaga thangui chererok cheklaglai thunglaima naitutui kwchakrai bai kok duktui kok sao. Obo haike mang tal thamlai thango. Kwchakraini bufa Bahadur song hodrai songni nok naina phaika haping kamio. Haping kamini tuima tuisa hapung hatai toksa toktoini khorang Bahadur songni bwkhao belai tongthongma tei khakchangma rikha. Bahadur teibo khasrangjakha hodraini bwsajak sikli hengrano nugui. Bahadur hodrai no kising phaidi obo hai samung kahamno dakti no paima chanai hinai kok sungnani sal chongui klangkha. Rang 50,000 tei bike khungsa ridita hinai kwchakrai kok duktui hengrano saharka. Srapsa siring tongmani ulo hengra khubo pao. Agi ke kunji sanya hinai sabun bula nangma da phurai no tabukhe tamo teisa kok ketal hino hengra kwchakrai no lachi tutui joli tutui khorang bai sungo. Tam kok ketal ang naisa kajang nakhe rang rok nangnai blei hinai hengra no kwchakrai sapiro. O kok phurai ni khunjo klaiei phurai belai lachi jago. Bo kwchakrai no kok duti sungo kwchak nung hengra songno kaijaknani rang rok bike rok sano hinma kubui dei
amon babu songsi sao hingke ang ma sakata hinui kwchakrai sao. Nono ba ang sakable borok ni kuno kwrui kaijabo kuno rui mangla hinui nung ba pro sabla manui manya ke manya kaijak sinai hinui tabu khe tamo rang rok bike rok san rong haba hinui phurai kwchakrai no sungo. Kwchakrai kuno saya siring siring phun toni rikha. Hengra salthamni ulo je jagao tonghe phatani kol habo a jaga thangmani logi logi no kwchakrai ni kol haphaika. Tamo network manma jaga tongya hinui kwchakrai sungke hengra sao. Chini rang rok sikwrui hingke ang nung bai kok sawi tamo khlainai. Abo nung bai ang bai hamjak laikhino wngblui hinui kwchakrai hengra no saipro. Hingke nungano da hamjak aiba rang no da hamjak hinui sungjak khe kwchakrai siring siring wngui tongo. Kwchakrai okong no kok sawi tongmani nung kubuni bwrui nai kaijak sidi hinui hengra bai phone tanui rijago. Haipa no kwchakrai hengra no joliwi manya. Hengra kwchakrai bai aswk kok salai kham manlai tonglaimani kaijak na pro rang rok sanjagui hengra saisung saisung belai kha baijago.